Oh, sing ningeh berita. Bendésa adat Yéh Gangga mang berita. Yéh Pasih di Yéh Gangga bopakeh. Kéngkén caran ngaé Betara Hyang Gurun waé ngaé bungut. Kéné sih kisahné. Kéné kisahné. Oh, iya nawang. Ketika dan kondén mawidis. Sekondén Mang Éok mawidis. Gaé kén mémén jak bapané. Oh, kéné ngaé. Gak apa dan pelangkané sing kuat. Éok, éok, éok. Mangku. Iya, majalan. Pak Ganjar itu. Godoh biu. Bang Manis, Bang Manis. Nggih, lunas. Sang kondén ngomong coba. Siapa siapa nih, Cang? Antewi, antewi. Oh, ci antewi, antewi. Acara yang sangat luar biasa. Iya, ci ngaliang sai. Saja. Oh. Wih, acara yang sangat luar biasa. Acara bulan Agustus. Hah? Hah? Ini manjus. Ini manjus. Oh, nya nak bawa manjus, mah ya dosis manjus. Nih. Acara yang sangat, wing, wang, wing, wang, wing, wang. Sing, nih, acara yang sangat luar biasa. Sangat luar biasa. Oh, acara bulan Agustus. Apa? Agustus. Bulan, bulan Agustus. Bulan Agustus. Oh, iya. Maksud ci, peringatan hari kemerdekaan pas tanggal 17 Agustus, jani dirayakan. Oh. Hari kemerdekaan yang kekuda? Hari, nah, apa ya? Semua awalnya, semua awalnya. Apa? Nah, apa ya? Apa? Nah, hari kemerdekaan yang ke-, Yang ke-79. Ah, apa ya? Apa? 79? Oh, sing awen. Sing nawang apa, tapi luar biasa, Mang. Saja. Jagat Sudimara. Sudimara. Hah? Sudimara. Apa masugi, Mang? Ayo, kan. Apa nanti mana? Nih. Sudimara. Oh, ya. Apa artinya? Sudimara. Artiné? Sui. Apa? Sui, wah, élék-élék, demen. Maro, wah. Oké. Maro nya, demen. Sing kéto yang cara cai, Sudimara, su artiné luwih, di ngarané genah. Ma artiné maju, rata raket yang banyak. Raket jaga pasemetoné dini genah ini pasti akan maju untuk ke depannya. Tawang. Nih sekaa gong legend. Wah, ya, lu, lu, ya. Aduh, dulu, dulu, nih, dulu, dulu, nih. Ya, mata ya, susah. Nih, sing not, nak saru, kok, oh. Nih, tenang, kali ngidang, apa tenang. Bekaruan magamel, tuh, nih, sing ngidang, tuh. Dalam, aku. Ka awang sih. Lu ini, buat yang ke dalam, kan. Ada berdalam, ada. Lén malingsir, teteh tenang. Sama, Kak, nih. Wéh, né bersemangat nah lingsir ci sing nawang. Walaupun lingsir umur boleh tua, tapi semangat tetap muda. Banyak itu, tapi yang teman enak dia. Iya. Sekali, nak lingsir aja, nak, nak, baru banget, ya, barang-barang ini besi. Yang i banyak kan, nyak, sing kéné ya. Sing nyak kéné. Sing nyak kéné. Ada bisa. Orang setiap jalan. Iya. Jangan telepon, ah. Cing udah telepon. Udah mau jamal. Ah, ngajak timbal aja magamel. Ya kan. Apa tepak ci di dia aja mau nyin tuh? Mutnya, mutnya, ya. Iya. Ya, abang mutnya mesti jamal. Sekan aja nih. Ayo coba magamel. Ada kan bunyi gamel benyah anjing. Ada sing gamel nih. Dija cing ada yang contoh pin bangsa ini. PKK boman ngatur ngayah. Benar. Menunjukkan bahwa memang benar-benar memiliki rasa nasionalisme yang luar biasa. Saja. Siap tampil di hadapan orang banyak, penglingsir tedun. Oh. Generasi muda ada banyak beliau. Betul. Semua adalah warga masyarakat Sudimara. Banyak, banyak sut anu wae, wayang nyemplung. Jo. Di Melayu. Mah, udah di sing naik, di sing. Mana itu ya? Sing kéto nang mula umah di situ. Tapi memang Panci Nawang salah satu tujuan wisatawan. Saja. Wih, tempat sama wisata. Apa? Tempat sama wisata. Ini dagang sambal ini. Oh, kan baunya. Apa orang itu? Nih. Nengken. Oh, sama wisata. Sama. Sambel risata. Bule-bule mai, apa sing awak ini? Pariwisata, sambel risata. Oh, iya. Tempat ya, anak ini ya, anak udah Ubud. Hah? Ubud tuh, wah, terkenal ajak bule liu kok orang. Mana? Maksud cing kan ngomong ini. Bahasa apa nih sing bisa? Bahasa Inggris kok lagi. Iya, nek dia dua-dua bahasa Inggris, ci bisa bahasa Inggris. Iya. Yang lu mau udah kejeng mai, yang ayah ngijau, Pak. Tahu orang sing bisa bahasa Inggris? Bisa. Ayo. Wais. Coba. Selamat apa bahasa Inggris, ha? Hah? Selamat apa bahasa Inggris? Cuma datang apa yang kene? Nah, itu yang oke. Selamat datang. Oh. Welcome. Welcome. Iya. Sing gedé, sing muda nih. Ngentut ngening. Oh, mau gending? Oh. Nah, coba. Semeton sané wénten ngriki, mangda ang menyanyikan lagu bahasa Inggris. Bisa, mah. Untuk kalian semuanya. Bahasa Bali itu banyak hati sering bahasa Inggris. Beri tepuk tangan untuk Mang Eo. Ci, tepuk lagi, tepuk tangan, Ci. Banyak, banyak. Oh, Mang Eo, itu. Mang Eo, dia bentak kan, Mang Eo, nah. Nah, coba. Lagu welcome, selamat datang. Selamat datang. Buat kalian semuanya. Ikan sih. Begending naik, koné begending. Welcome to my party. Wok, ci lagu naik welcome to my pak gedé, Bu, ci. Welcome to my paradise. Pak gedé. Oh, ngomong aja ya. Sing bungut ci ganti, non. Hey, if you would like to speak in English, well. No. Adi no. No, no. Apa orang Cina? Apa? If you would like to speak in English, well. No, ini well. Ini well. Sing kéto dan yén ci dot ngomong bahasa Inggris dengan baik. Oh, ya. Tomorrow in the morning. No. Adi no. Kenapa? Tomorrow in the morning. Oh. Memang ni semangat. Ya. Jani anak lé, jani. Apa? Engkai. Apa? Engkai. Ang, ang. Oke, pegang, pegang. Petang kena malam. Ya. You make a cup of coffee. Make a cup of coffee. Oh, pop mie. Apa pop mie? Kopi. Apa ya? Make a cup of coffee. Ya, pop mie. Bin pop mie, kopi. Apa baunya? Pop mie. Asal. Wake up from the bedroom. No! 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 Wake up from the bedroom, bangun ning wasi pulas. Oh, yeah! Yeah! Oh, and then go to the pond. Go to the pond. Lo, pond. Lo, lo, lo. Lo, oh, ingen. Apa? Lo, oh, ingen. Bahasa Inggris awalnya ingen, bojok ingen, ingen. Oh, ini kene. Sing. Bébék nih. Sing. Lo, oh, ingen, bahasa Inggris awalnya ingen. Oh, pican kena naik. Oh. Ingen, mau aja. Open the door. Open the door. Door, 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 door. Open, open the door. Oh, benyahan. Ada benyah. Open the door. Buka pintu, pakai cok. Oh, yeah, yeah. Bungut ci, yes. And then take a panci. Take a panci. Oh, nggak tahu buat emek kan, iya? Iya. Panci. Saya kira take a pan, put it on the kompor. Kompor, yes. And then take the water. Hah? You know water? Lengar, ada lengar. Water, water. Yeah, yeah. Apa bahasa Inggris? Take the water. Apa bahasa Inggris ya? Water. Water. Water, no, water, no. Water, no. Apa tuh? Ya, no. Awas, water, no, no. And pour it in the pan. Yeah. Take the coffee. Yeah. And then take the sugar. Hah? Sugar. Oh, sugar. Lo sugar tuh pakai cok. Sugar, sugar, gula. Oh. Yeah, yeah. And then take the kompor. Yeah, itu, nah, ya, hangat, lubuk, itu, kopi panas, itu, caplok, bungut melepok. Gawat. Bener, boy. Tapi dia tinggal yang saya, Mang. Saja. Yang mana nanti tumben di hari yang luar biasa memperingati hari kemerdekaan, benar, Indonesia yang ke-79. Saja. Salah satu contohnya nih, Bo. Iya. Orang tua zaman dahulu berjuang, yang dititipkan dan yang melanjutkan adalah kita. Jadi contohnya apa? Ada nih legend yang menjadi cikal bakal penabuh di Sudimara, benar, dilanjutkan oleh Karang Hilang Tengah. Iya. Yang kencang, yang kencang, ya. Oh. Iya. Apa ngek-ngek, muncul? Ngek-ngek. Sing, nih. Nak pang enyek. Tukang kecek. Ah. Oke. Ah, dengan ini nak, oh, manus nganggo sabun Jif. Mun sabun apa? Lifebuoy, Lifebuoy. Aing sing, oh, nganggo sabun Lifebuoy. Mun apa? Bayclin. Anak aing apa teh? Ci cara paling luwung kan, Ci? Leh, nganggo aja. Ini gedé, Ci, ini. Wéh. Nganggo aja, Lé. Ini orang ci luwung nyén. Nah. Ah, dija tong masih luwung. Apa cang ada yang gitu? Bener, nah. Cang bisa gitu. Yén cang ora jelek, cang ora sing mungkin cang angin. Ngaben? Pidan cing ngaben? Sing mungkin, eh? Pidan cing ngaben? Sing. Mana kan? Kok ya ampun, sing. Maksud siapa? Lah ya cang ora jelek. Man? Sing mungkin cang ngangin. Iya mati nih. Apa mau itu? Ngangin, ngangin. Nganteng gitu nih. Awak tuh, Bo. Ngapain mau, Ci? Nah. Tuh, apa cang idéng ci tuh? Nih. Oh. Semut yang ngangin. Oh, gue nganten di manci bubul. Apa kamu? Manci orang bubul nganten. Nih. Apa tuh? Saksinya ngangin nih. Tersiksa nganten. Sabar, man. You in the fuck. Cek mau manas ke gak? Nih, saksinya ngangin. Oh, saksi sing nganten apa cang idéng ci tuh? Nah, eh. Apa tuh? Luputnya. Apa lima ngelejar tuh? Nih, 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 nih. Apa tuh? Buong, buong, buong. Melengah pengantin dan bisi buong. Nganten teh sekali seumur hidup dengan orang yang kamu cintai sampai akhir hayat tuh nganten. Buong nganten mau juang mau buong ben bisi. Heh? Ci orang nganten buong. Ayo jangan in. Mun ci orang buong mana? Nih. Apa tuh? Buong, buong, ah. Oh, kan nganten man tuplong lah macam. Sing. Mana apa? Nih. Apa? Buong, ong, buong, eh, buong. Kungkung, kita nanti ngomong sih bisa. Oh, iya. Oh, enggak. Oh, coba nganten saja. Wah. Iya. Bang. Sorry, mana? Iya. Bukan cing nganten, cang sing ngidang kemong. Asik. Ada cang mau nyumbang joget sih dua. Ah, oh, joget. Hah? Oh. Apa? Apa kekeh joget ya? Oh, apa? Apa lagi? Doa ini apa? Oh. Oh. Ya. Oh, buat teko. Oh. Nyuk nyemo, nyuk nyemo, nyuk nyemo. Hah? Nyuk nyemo. Ci lemah lengah, jangan cang udah ci kesemua. Maksud ci kan tuh? Saya nak mati, mati. Oh, ben mati cang udah ci. Yén ci luang mati, banyak cang udah ci kesemua mesti mati ben. Sing. Men apa? Nyuk nyemo, nyuk nyemo, yang aku unik, nyuk nyemo. Sok semua kan, eh? Oh, ayo. Oh, nah, nah, nah. Gua begitu. Tapi ada cang ngelah rasa penasaran, Mang. Cang, ci nganten cang sing kemo. Tapi tadi cang metakon. Lah, ih. Lah, ini apa? Dia menjadi, ini sangat ima aku, dia mau olok, terus sangat aku, nang. Oh, sing ci pedih. Aing. Dia cang metakon, dia ci pedihnya. Apa? Dia ci pedih. 99 tahun, cuma ipal aja kan hijau kan kayak pedih. Gaya ci 99 tahun umur ci merasa sasur. Anjing belum, belum. Tapi dia sekan pedih nah. Ci pengantin. Sing. Sing. Cang metakon sekan ya. Aman. Ci pengantin. Oh. Cang siman kemo, cang penasaran. Oh. Mungkin semeton ini penggemar ci pasti penasaran masih. Iya. Jadi cang metakon. Oh. Ya gedang nah. Nah. Bungut kurenan ci patuh cara ci mah. Oh, koné sing pedih nengeng matané to. Aku, ya, aku. Sabar, Man. Oh, gue cang metakon bedik, ci mesti sabar-sabar gitu ya. Apa, anak ibu, Man? Ci ngeling ke, Man? Ngentut. Apa nih? Ya, jelek, ya, yang mak ipal aja, ci. Iya. Paling ikan mah sesep kan buat orang, ci. Ci ngawang-ngawang benglah kurang. Sadong, ya, oh. Nah, apa, nah, apa, san seayat bungut kurenan yang anti banget nyewa abet bungut kurenan yang siapa namanya? Hah? Nah, yang san bungut yang bungut kurenan nyewa abet dia. Adi lah. Nah, kayak kurenan yang, oh, mikir mamen sih, dia. Hah? Adi rantang, eh. Siapa anak yang dia mau akon, jelema bener-bener, macam akon, loh. Siapa bener-bener, macam akon? Ya, ya. Tidak, udah, mai, u. Tadi, dia mau besiku benci sih. Oh. Sisi ningeh berita. Apa? Pah, bendésa adat yéh Gangga mang berita. Apa, apa, apa? Yéh pasih di Yéh Gangga bopakeh. Dija peluasan yéh pasih mula pakeh. Lé. Adi ku. Sing, sing, yang kéné teku, Bang. Nah, sorry. Nah, ini beningah motor. Dija ngebet lema sing pragat. Nih, oh, sing makanya ngebet sing. Iya. Nak, dia mau lagi sing berat, nah, nggak? Ci ngomong kan ci sing waras. Eh, nak berpikir maluku. Dia jeneku. Nah, berpikir malu nggak? Eh, sombong aja wae. Eh, sing kéngkén caran ngaé Betara Hyang Guru waé ngaé bungut kéto. Nah, sing awal lo, Betara Hyang Guru waé. Betara Hyang Guru. Nah, kamu ya, ini sing, ya, kok ini yang udah bungut mangku, ya, oh. Oh, Betara Hyang Guru. Yang, eh? Oh. Bo, anu, ya, yang anu, éngkén. Meluung. Sing, kéto sing kisahné. Kéné kisahné. Oh, iya, nawang. Ketika dan kondén witis. Sekondén Mang Éok mawitis. Gaé kén mémén jak bapané. Oh, kéné ngaé. Gak apa dan pelangkané sing kuat. Éok, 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 éok. Oh. Makanya lekad pertama beliné. Beliné. Oh. Genep pepetekné, bibih genep, cunguh genep. Lengkap. Lekad mbokné genep masih. Oh. Pas semengan to, né bo lekad. Disuruh éok. Jam 4.30 lekad. Yo. Betara Hyang Guru kondén siap produk bungut. Ada bungut sisa. Nak lagih lekad. Nah, né gén bo anggo kéto, né lah. Oh, bo. Wah, kang lekad, eh. Éngkén. Langkang, eh. Wah. Lah, iki ngomong éné jelék, ya, jetang kita. Oh, oh. Ci cara jenang ci paling luwung, ya? Oh, memang yang ini luwung, begini, ya. Nih. Mak bilang mau bunyi itu. Oh, mau bunyi yang ini. Iya. Berarti bungut jangan, ya, yo, atau bungut, yo. Hah? Bungut jangan, ya, yo, atau. Oh, bungut ben satuh, bungut, ya. Sing, sama, sama bungut. Patuh, patuh. Patuh, ngomong benang, aé. Né désa adat Sudimara. Ya, Sudimara. Bingung Nyimara. Oh, ya. Sudimara. Sudimara. Oh, ini ngelah artis terkenal. Iya. Nang Sumi. Oh, Nang Sumi né putih to. Anu, cang tawang, né cang demen ya Nang Sumi to. Nggih. Woi, di mara teka sing tawang cang, kadé cang sing pregina to. Di ngigel mara ngenah pregina, kepukul awakné mau masker. Nak mula sing pregina to. Saudagar gono. Sing nawang nanang cangé, né sengat dadi pregina, sing ada Nang Sumi ngajak-ngajak ngayah sing dadi. Oh, nok kadé. Artiné uling pidan to. Wah, cang nu dadi tukang tutut ngaba katung, Nang Sumi bo ngigel di Kerobokan pertama. Cang ngajak ngigel kéné, pijegek sajan, ujan bales. Kéné penontoné dija pregina marep. Mangku to. Iya, menjalan. Pak Ganjar itu. Né mara penabuh legend né. Sajan. Eh, onyo sujenan to. Apa sujenan? Perok, onyo. Oh, perok. Onyo, onyo. Itu. Sujenan. Oh, mai. Oh, mara luung sujenan, betian cunguh né sujenan to. Sing sujenan kan cunguh. Jadi kéné, jadi kéné. Iya, iya. Nah, iraga sambil nge-MC, oh, saja. Kita mengucapkan terima kasih kepada tokoh masyarakat tadi, wénten Pak Dédé Dirga melakukan aktivitas renungan malam. Benar. Wénten Pak Perbekel, tokoh masyarakat sareng sami, jero bendésa, penglingsir sareng sami, kita berikan tepuk tangan dumun yang sudah memprakarsai acara. Berkenan hadir pada saat malam hari ini. Nah, jani nak ada acara liu. Berikan semua ini lagu. Ah, bedik-bedik munyi, ci, bedik munyi. Berikanlah semua ini lagu. Ada lagu, Bang. Ayo lagu nyanyi. Hah? Lagu nak enak itu loh, anak ngeran-ngeran nyanyi itu loh. Bisa juga nih. Ini enak udah enak. Aneh kan? Ambulan suba liwat. Ada ambulan. 6 bulan suba liwat, gebek kayak bungut ibu ini. Ante, ante, wi. Mele, mele, mele. Gorengan cang gong talo. Mana kelas lo? Nah, ini tokoh-tokoh, Bok. Tuh. Lord nih. Lord. Kabiah. Oh, dini dong. Wah. Oh, cumi ngono kabiah, kabiah. Apa? Nyumi. Nyumi. Apa nyumi, cumi, bukan cipasih. Oh, ya, nyumi. Nang Sumi. Kabiah. Kabiah. Wah, artis ini. Artis. Tapi, oh, kabiah. Nih, besi, nih, kabiah. Nih, nih, be memek, nih, kabiah. Tapi memek ngon ci be. Be, be, be. Ah, oh, ya? Be memek. Oh, ya? Be memek. Ci jelema demen ngaduk-ngaduk, ci. Itu yang aman ngaduk-ngaduk. Weh. Bungut ci kotor. Alek-alek dia mau balik, ci. Yo, orang. Apa orang ci pada tahu? Nak, yo, nak, munyi wae maro. Ci jelema demen ngaduk-ngaduk. Enak, asik, aman ngaduk-ngaduk. Oh, enak. Kontrol bungutnya, kontrol bungutnya. Ayo, no, eh. Jangan memanfaatkan apa bungutnya. Aduk cang nas bungut ci. Nah, bungutnya ngaduknya. Bungut, bungut, bungut. Eh, cang bingung aja ngomong. Jani kal ada acara liu nu. Yén ngalih jani lantang beli nyonyo. Oh, iya nyonyo dong. Cuma sing dikontrol tuh. Dia aja magending cing ngentut kan pales. Oh, berarti nyuan pecah. Tapi biar kéné, oh, sukses dadi artis TikTok. Oh, dia misi ngomong, misi ngomong kéné bin maro. Iya. Mé, yang nyanyi, minggu nyua ai. Nyanyi, nyanyi, nyanyi apa? Benci orang urusan apa orang, Ci? Aing nak kalau muni aing jelek, muni aing jangan. Aing nyanyi, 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 nyanyi apa? Nyanyi, nyanyi. Nyanyi. Nari. Oh, nari, bukan nari, mau ngomong aku. Tapi misi, misi. Ya. Apa, apa, ya? Jadi kalau ada acara malu, acara. Susun acara aja. Pokoknya dari susunnya cing apa sih? Iya, apa? Kok utang sih? Ya, tuh, ya. Selamat ya. Siapa, Ci? Iya. Jani kal ada penampilan tari. Barong. Saja. Barong. Serius, pertama. Nyén ngamelang nih. Sut, sut ari. Karang Taruna. Oh, Karang Taruna. Karang. Ini Karangasem nih. Tadi Karangasem. Ini Karang Taruna Legend. Wah. Sebelah sut atau ari atau lagu artis pop Bali. Iya. Mbak Suratno. Ijo. Leleng. Wah, ini gitu. Sudah muni di akhir acara mani peteng nih, lanjut nih, ini 2 hari acaranya. 2 hari? Jani dini, begitu mani peteng nih ada wayang cemblok. Iya. Di Pelayu. Kai bisa kapiah kita ke buat bawahnya. Ayo, kita sambut penampilan Wingmit. Apa wingmit, Mucik? Cuingpet. Apa ya? Ini tukang wok. Wingmit. Wok, Ci. Mana ya, orang, mbak, orang kapiah, ya. Kapiah. Wingmit. Cuingpet. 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 Apa ya? Memang jadi tadi barong, barong siap-siap. Barong saya. Ya. Barong nih, kuwi. Konen, konen. No, mangkun barong, konen, konen. Memble mangkun barong. Memble beli aja ya? Iya, Cokordo lanang Memble Rianto. Oh, konen. Oh, siap, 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 siap. Ya. Jadi kita akan sambut penampilan daripada tari barong. Barong. Bersama Ladies and Salesmen. Ada salesman. Ladies and gentlemen. Ada pendaloman. Ladies and gentlemen, please welcome Barong Dance. Eh? Give applause. Ya. Cing ngoyong lagi main sedap. Pak, no, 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 no. Yang ini. Yang lah bunyi itu. Ikut monyong. Ikut, ini lah ikut tu. Ikut monyong. Saya ingat monyong. Ikut monyong. Iya. Monyong. Wah, iya, iya, nyambung, Pak. Oh, nying, ingat monyong ni uyutan. Uyut. Uyutnya. Uyutnya. Uyutnya, mek, mek, eng. Uyut. Oh, Betara Mada nah nyonyo gitu. Weh, nak yang ajak onyang, itu langsung yang rup. Engken. Rup PBB. Apa tuh? Persatuan Bungut Benyah. Bungut sih. Persatuan Bungut Benyah. No, no. Ya, cuma cang sabuk pengliakan ya. Sak engken masalah bojog ini bisa utang ikut jadi. Ayo. Dojo bojog, ibi cekcek keles ikut. Oh, biasa tuh. Dadong, cang emang lekas di bojog. Ci tawang carane kengken ngeliak. Engken ngene. Dadi ke semua sing nu jamah nih, semua misi lampu merkuri kene. Dija. Ketara nasi. Mana dija? Jumah di natah. Ini pohon lot. Penungun karang. Ah, begitu. Di tengah-tengah ada semer. Ah. Tuh nyongkok. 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 Nyongkok sama semer. Si. Mana? Meju. Si, ngajak ngeliak. Ngajak ngeliak. Ini nyongkok. Ketepang pada sepang tuh ketep, ketep, ketep. Wingmek, langsung. Wingmek. Apa? Wingmek. Weh, lah ya, yang ini ya, ini ngomong. Sing. Ini salah mau. Sing. Iya. Stres Betara apa ya mantra, Ci? Oh, ya, oh. Coba memantra kengken ya kira-kira mantra, Ci. Ya, ya. Oh. Bisa cuma mantra mah. Om Adidiu. Om nyanyi-nyo. Ini nyanyi-nyo. Sing ada, wah. Nah, coba, nah, coba, nah. Nah, ini emang. Adik terus benci nah. Ini kan mangku, atau saya. Nah, apa aja kena ci motonya? Nah, coba mangku. Nah, ini mangku, nah, yang bahasa Indonesia, nah, ini bahasa Inggris. Adi ruwet sing di. Nah, ya, Sanskrit, Sanskrit, Sanskrit. Translate. Heeh, Bang. Sanskrit. Oh, cang mantra. Ah. Ci bahasa Indonesia. Ah, bahasa Indonesia. Iya. Bahasa Inggris. Oh, bahasa Inggris. Mantra ada cén. Mantra nak muspa. Muspa. Sekonden mantra nah, dari pengénter maksudnya. Oh, dari pengénter. Ah, inggih, ida dané semeton sareng sami para pamedek sané mangkin galah ngaturang sembah pangubakti. Asepin tangan. Pas lantang, coba bawaan aja, bawa bawaan. Ayo lambat, bungutnya nyutung bungut sih, lo. Bawa bawaan aja. Ang. Ang. Ing. Ing. Sing itu. Ainggih, semeton ci. Ainggih, dané semeton sareng sami. Ini semua orangnya yang ada di sini. Yes. Yes. All of the people here. Here. Ya, saya. Galah sané mangkin jaga ngaturang sembah pangubakti. Ya. Hari ini. Sing misi ya. Hari ini semuanya akan sembahyang. Today. Sing milu ya. Today. Sing hari ini kan nih. Now. Ya. All of us, we would like to pray. Ya. Kakawitin antuk muspa puyuh. Ya, sekarang akan muspa tidak siapa. Tidak siapa? Tidak siapa. Sembah tangan kosong. Sembah tangan kosong. Keles bungkung, keles jam, onyo keles. Umah cang ada kéto mangkin muspa ke surya. Nganggén sekar petak, menék limané paling ngalih bunga putih. Mangkin ring Ida Betara sané malinggih-malinggih. Nganggén sekar warna bang, kéto jeg P100-an. Ada P100-an ini? Nak warna bang, itu kan bank dagang Bali lah. Aja bank BPD Bali begitu, minjak nopin mangkin nunas wara nugraha. Nganggén kuangi utawi canang, sing wada canang. Nggih, yén wénten bokor nih penekan. Nak magenep ada tuh. Nak di Bali apa alih ada? Di Bali ada arit tari barong. Tari barong. Kenapa bisa ada barong? Apa? Apa barong? Apa artinya barong? Apa artinya barong? Nah. Ya, sing awak ya lo. Siapa? Blong. Ya, cik dua apa artinya barong? Apa artinya barong? Barong. Barong. Ba. Ba. Bo. Bo engkén nih. Ba, oh, ini bo. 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 Rong. Rong lu. Oh. Oh, ci bo malinggih di rong lu gitu. Iya. Awak ci ngomong. Barong. Barong. Berasal dari bahasa Cina yang berarti warong. Warong. Warong artinya adalah raja hutan. Makanya ada barong sampi, ada barong ket, ada barong macan, ada barong cicing, ada barong paksi. Panyi. Barong bekecot sana tuh. Ini mana bekecot? Ya, oh. Sing, ah. Wah, sing nawang jani ada tari kedis-kedisan. Kedis-kedisan apa? Cendrawasih. Cendrawasih. Apa? Nyi Cendrawasih. Tari Cendrawasih. Cendrawasih. Mengisahkan tentang burung cendrawasih yang menari dengan begitu indahnya. Wah, penari ini pang pasti makelo uling jam 8 pun nama payah. Dari SMP 5 Tabanan. Ya. Oh, anggén nunas tepuk tangan majeng ring penari duéné ring SMP 5 Tabanan. Benar tuh. Ya, yang selanjutnya adalah tari Cendrawasih bersama Segong Legendaris di bawah pimpinan. Mereninting, mereninting kena kada. Aduh. Semangat, semangat. Dalam, Waduh, arah. Kuda umuré jani. Ya, 73. Nu ngidang ben kenang tuh. Umur 73 nak lu nyak kenyang. Wah. Wah, bungut sih, bungut sih. Ayo, nak, ini mau apa melu kenyang apa? Kenyang Bali apa kenyang Jawa? Yang cara ci kenyang apa? Kenyang Jawa, kenyang warung. Sing jelas tuh. Oke, itu mau takon jangan lingsir. Nu nyidang kéné. Patuh sira pangan sira dulu. Olahraga. Olahraga. Ayo kita saksikan bersama Segong Legend. Inilah tari Cendrawasih. Selamat menyaksikan. Bicara dini tuh meretan. Dari sini apa? Nongcret len. Cret, nongcret, nong. Pusing nongcret, cret, nong. Nongcret, nong. Nongcret, nongcret. Coba aja dengar, pasti dicret malu. Cret, nong. Cret, nong. Saya biasanya yang cuma nong, belum baru mau cret. Nah, sing, sing macam, sing. Oke. Asal mau cret. Yén jumah cang kenyang, malu-malu nong. Buahnya pikir paling umum ya. Kalau umum tuh kok. Coba gelem nih. Jadi gini, kita mengucapkan terima kasih kepada masyarakat Desa Sudimara, semuanya, kepala desa, Pak Perbekel, jadi jero bendesa, sareng sami masyarakat, sareng sami, Sekegong, Karang Taruna dan Sekaa Gong legendaris. Kita berikan tepuk tangan untuk Sekaa Gong legendaris. Jangan lupakan Sekaa Gong PKK tadi. Oh, ada PKK? Iya, ngomong kamu saya malu. Oh, ini baju barak-barak tuh. Oh, PKK. Dan Sekaa Gong Karang Taruna. Iya. Sekaa Gong PKK. Dan Sekaa Gong anak-anak. Ijo. Konén magambar, kucenik. Kucenik, yo. Kucenik, kucenik. Nah, jani sebagai persembahan terakhir. Persembahan terakhir. Ada penampilan Telék Unying. Calonarang. Sing, yén Calonarang kan lengkap nih, nak Telék jak Unying, gén. Telék jak Unying, gén. Telék jak Unying. Mantriné libur. Iya. Karena 17 Agustus, memang. Sisiané libur. Iya. Karena memang cuti bersama. Oh. Ah, jadi Patih, ha, Patih, ha? Hah? Patih, ha? Apa? Patih, ha? Ini, Pak, eh. Patih, ha? Itu pasti itu. Saya nak enak, oh. Wangi nak, oh. Hah? Apa? Ada naga, jauh sial ini. Sing. Walu nao. Oh, walu nao. Sing nyidang ngawon bungut ini seken apa mai? Ini udah bungut di ini. Nah, jadi kita akan saksikan bersama-sama selanjutnya sareng sami, inilah persembahan terakhir dari menyambut kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-79. Nah, dengan penampilan Telék Unying. Selamat menyaksikan.